بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, цо чияс цо жо гӀалимзабазе абун васият гьабунани, лъие гьеб буссинабилеб абун, гьелъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цо чияс биххинабураб жойин абунани, жив сахав вугев мехалъ, гьеб рикӀкӀунин абун гьесул аслияб боцӀиялдасан, исламалъул хӀежабиялда рехьон, гьединго гъараваш йигонани асие химералдалъун ячӀарай, гьей тархъиялда рехьон, гьединго нехеца цӀалана ирс босулев чиясулги, гьединго жиндие Аллагьас гӀоло жо кьурав гьесулги дагӀба кканани, ирс босулев чияс дагӀба балеб буго, жинца жиндир ирс босулев чи хвалил унтиялъ унтун вугеб мехалъ, гъос гъоб Аллагьасе гӀоло гьабураб мехалъ, кьураб мехалъ, гъов гьеб унтиялъулъ хванин абун. Гьанже жиндие Аллагьасе гӀоло жо кьурав чияс дагӀба балеб буго, гъоб унтиялдаса гъов сахлъизеги сахлъун, цогидаб унтиялдалъун унтун хванин абун яги толъукье хванин абун. Цинги гъоб унти жиб букӀун батанани, хвеялда хӀинкъи бугеб унти, ирс босулев чи витӀухъавлъун гьавулин абун, гьечӀонани довцияв витӀухъавлъун гьавулин абун. Гьединго нехеца цӀалана цо чияс жиндирго мадугьалзабазе абун васият гьабунани, щибаб рахъалъан 40 рукъалъе гъоб кьолин абун, цинги щибаб рукъалда жанир ругел чагӀазе гъоб бикьизеги бикьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана гӀалимзабазе абун цо чияс цо жо васият гьабунани, хӀадис гӀелму лъалев гьесие кьолин абун, ай хӀадис бицунел чагӀазул хӀал жинда лъалев, гъов къуватавищ вугев яги загӀипавищ вугев абун, гьединго хӀадисги жинда лъалев бицараб, кьучӀаб букӀиналъул рахъалъанги, гьединго загӀипаб букӀиналъул рахъалъанги. Гьединго гьеб кьолин абун муфассирасе, ай Къуръаналъе баян кьолев гӀалимчиясе, жинда жиб-жиб аяталъул магӀнаги лъалев, гьеб аяталдасан щиб мурад бугеб абун, щиб хӀукму бугеб абун, гьебги жинда лъалев чиясеги гьеб кьолин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وفقيه يعرف الأحكام الشرعية نصا واستنباطا. Гьединго доб гӀалимзабазе абун васият гьабураб жо гьеб кьолела факъигьасе, ай нехеца цӀалула бугеб гӀелму жинда лъалев гӀалимчиясеги гьеб кьолела. Ай жинда шаргӀиял хӀукмаби лъалев, чӀванкъотӀиялъул рахъалъанги, гьединго Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босиялъул рахъалъанги, шаргӀиял хӀукмаби жинда лъалев гьединав факъигьасе, гӀалимчиясеги гъоб васият гьабураб жо кьолела. والمراد هنا من حصل شيئا من الفقه بحيث يتأهل به لفهم باقيه. Факъигь абулеб жоялдасан мурад гьаниб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьев чи вугила, жинца фикъгьи гӀелмуялдасан, ай нехеца цӀалул бугеб гӀелмуялдасан, щиб букӀаниги жо жинца тӀалаб гьабурав чи вугила. Гьеб куцалда гьес гьеб тӀалаб гьабун бугонани, гьеб тӀалаб гьабиялдалъун гьев агьлулъун лъугьунев хутӀараб жинда бичӀчӀиялъе. Гьединав гӀалимчиясеги доб буссинабулела гӀалимзабазе абун васият гьабураб жо. وليس منهم نحوي وصرفي ولغوي ومتكلم. Гъоб ГӀалимзабазе абун васият гьабураб жо буссинабулел чагӀаздасан кколарила нахӀви гӀилму жинда лъалев чи, ай грамматика гӀилму жинда лъалев чи, гьединго сарф гӀилму жинда лъалев чи, ай сундасан щиб жо бахъараб гьединаб гӀилму жинда лъалев чи, гьединго лугъат гӀилму жинда лъалев чи, гьевги гъоб гӀалимзабазе абун васият гьабунха, гьеб жиндие буссинабулездасан кколарила. Гьединго мутакаллимги гъоздасан кколарила, ай калам гӀилму жинда лъалев гӀалимчи, ай инсанас ракӀчӀезаризе кколел гӀилмабазда жаниве гъварилъиде лъугьунев гьединав гӀалимчиги доздасан кколарила, ай васият гьабунахъа гӀалимзабазе абун, гьеб жодое буссинабулел гӀалимзабасан кколарила. ويكفي ثلاثة من أصحاب العلوم الثلاثة أو بعضها. Гьанже гъоб гӀалимзабазе абун васият гьабураб жо нехеца абуна, мухӀаддисасеги, муфассирасеги, факъигьасеги гьеб буссинабулин абун. Гьанже гъоб буссинабулаго, гьагъаб лъабабго гӀилмуялъул бетӀергьабаздасан лъабгоясе гъоб кьунани гӀолила. Яги гьаб лъабабго гӀилмуялъул цо бутӀаялъул гӀилму жодода лъалел гьединав лъабго чиясе гьагъаб кьунанани гӀолила. ولو أوصى لأعلم الناس اختص بالفقهاء. Цо чияс цо жо васият гьабунанийила, гӀадамазул бищун цӀикӀкӀун гӀилму лъалесейин абун, гьеб хаслъулела гьеб мехалъ факъигьзабазе, ай нехеца цӀалула бугеб гӀилму лъалел гӀалимзабазда гьеб хаслъулела, именно гьезие кьолела. أو للقراء لم يعط إلا من يحفظ كل القرآن عن ظهر قلب. Яги цо чияс цо жо васият гьабунани къураазе абун, ай Къуръан цӀалулел гӀалимзабазе абун, гьеб мехалъ гьеб кьоларила жинца рекӀехъе Къуръан кинабго лъазе абулев гьев цӀунулев чиясе гуронани гъоб кьоларила, рекӀехъе кинабго Къуръан лъалев чиясе гуронани, къураазе, Къуръан цӀалулев гӀалимзабазе абун васият гьабунха, гьезие гуронани гьеб кьоларила. أو لأجهل الناس صرف لعباد الوثن، فإن قال من المسلمين فمن يسب الصحابة. Яги цо чияс цо жо васият гьабунанийила гӀадамазул бищун жагьилал гӀадамазейин абун, гьеб мехалъ гьеб васият гьабураб жо хъанчие гӀибадат гьабулел гӀадамазе буссинабулела. Цингийила гъос абунани, бусурбабаздасан гӀадамазул бищун жагьилав чиясе дица гьаб жо васият гьабунанин абунани, гьеб мехалъ бусурбабазул асхӀабзабазе хьамдолев, семулев чиясе гъоб буссинабулела. ويدخل في وصية الفقراء المساكين وعكسه. Гьанже цо чияс факъирзабазе дица гьаб жо васият гьабунайин абун, гьединан факъирзабазе васият гьабунани, гьел факъирзабазде жанире унила мискинзаби, мискинзабазеги гъоб буссинабулела. Гьединго гӀаксалдаги абулела, цо чияс васият гьабунани мискинзабазе абун, гьенире жанире лъугьунела факъирзабиги. ويدخل في أقارب زيد كل قريب وإن بعد لا أصل وفرع. Гьанже цо чияс мисалалъе босун, Зайидил гӀагаразе дица гьаб жо васият гьабунайин абунани, гьенире жанире унела кинавниги гӀагарав чи Зайидил, кигӀан гьел рикӀкӀада ругонанигицин, амма эменги васги хутӀун, ай аслуги фаргӀ тӀинчӀги хутӀунин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьел хутӀун хутӀарал Зайидил гӀагарал чагӀи гьенире жанире унела. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго гъо Зайидил гӀагарал чагӀи, бусурманав вукӀа, кафурав вукӀа, бихьинав вукӀа, цӀояй йикӀа, яги хунсаяв вукӀа, бихьинчийищ, цӀоявищ жив лъаларев, факъирав вукӀайила, бечедав вукӀайила, гьединго дедушкабиги, бабушкабиги, внукалги гьеб бакӀалда жанире унила. Ай, Заидил гӀагаразе дица гьаб жо васият гьабунайин абунани, гьелгощинал гӀагарал чагӀи гьенире жанире унила, эменги васги хутӀизегӀан. ولا تدخل في أقارب نفسه ورثته. Гьанже цо чияс жиндирго гӀагаразе абун васият гьабунани, гьенире жанире унарила гъосул ирс босулел гӀагарал чагӀи, хутӀарал унила, ирс босулел гӀагарал чагӀи гьенире жанире унарин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца васият гьабураб жо жиндир бакӀалде буссинабизе, Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца васият хъван тезе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.